Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Федералон проект «Бережливый регион»-ы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны байгом уыдзӕн ахуырадон центр «Фабрика процессов», зӕгъгӕ. Уым цӕттӕ кӕндзысты фӕстауӕрцгӕнӕн къабазы специалистты. Уый тыххӕй дзырдтой Координацион советы хицауадон ӕмбырды. Центр фӕзындзӕн Цӕгат Ирыстоны педагогон институты бындурыл. Федералон проект «Бережливый регион» ӕххӕст кӕнынц Цӕгат Ирыстоны фӕлварӕны хуызы. Ныртӕккӕ проекты архайынц фӕндзай ӕртӕ организацийы, дыууын ӕртӕ куыстуаты дзы кусынц ӕнтыстджынӕй. Сӕ куысты фӕдыл раныхас кодта проектон офисы разамонӕг Бериты Сослан. Нӕ республикӕйы программӕ ӕххӕстгонд цӕуы 2008 азӕй фӕстӕмӕ. Фӕстауӕрцгӕнӕн технологитӕй ныридӕгӕн пайда кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы, фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады, куыстдӕттыны комитеты ӕмӕ Цӕгат Кавказы медицинон центры. Проекты архайынц министрадтӕ, ведомствотӕ ӕмӕ республикӕйы куыстуӕттӕ. Сӕ сӕйраг хӕс у адӕмы пайдайӕн кусын, паддзахадон лӕггӕдтӕ фенцондӕр кӕныныл бакусын, фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Проект апарахат кӕнын хъӕуы республикӕйы районты дӕр. Уый тыххӕй амалхъом адӕмӕн хъӕуы фӕстауӕрцгӕнӕн технологиты тыххӕй ӕппӕт хъӕугӕ информаци раттын. Бережливый регион хорзырдӕм ахады царды алы къабазыл. Уымӕн ӕвдисӕн ис Дзӕуджыхъӕуы вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн завод. Уый руаджы куыстуат йӕ ифтонгад сног кодта. Ныридӕгӕн сӕ куыст размӕ цӕуы. Цӕгат Ирыстоны кусынц ӕххуысцух адӕмӕн сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Уый тыххӕй бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд проект. Йӕ саразыны хъӕппӕрис разынд Уӕрӕсейы хицауадмӕ. Ныртӕккӕ кусы нӕ бӕстӕйы аст регионы. Нӕ республикӕ дӕр уыдоны хсӕн. Проекты ӕххӕстгӕнджытӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй уыцы хъуыдыйы сӕйраг нысан у, цӕмӕй сӕрмагондӕй регионы ӕххуысцух адӕмы нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Уымӕн та конд ис бирӕ фадӕттӕ. Ныридӕгӕн нӕ республикӕйы ацы программӕйыл кусын райдыдтой. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Раздзоджы цӕры 500 адӕймагмӕ ввахс. Ӕдӕппӕтӕй сты 137 хӕдзары. Хъӕуы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ царды уавӕртӕ сты хуыздӕрхъуаг. Куысты бынӕттӕ дзы нӕй, зӕгъынц цӕрджытӕ, ӕмӕ адӕм сӕ фылдӕр лидзынц горӕтмӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ хъӕу сындӕггай заууат уавӕрмӕ цӕуы. Фӕлӕ уый ма бауадзыны тыххӕй дзы фӕстаг рӕстӕг ивддзинӕдтӕ цӕуын райдыдтой. Цӕрджытӕ дӕр сӕ бафиппайдтой, хъӕуӕн фӕзынд фадат сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Ныр фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады федералон программӕйы фӕрцы цӕрджытӕн радтой стурвос. Сты 14 хӕдзары, 11 хӕдзарӕн дзы мах уже радтам. Иннӕтӕ мӕнӕ а дыууӕ бон райсдзысты. Ӕхсӕз сӕры ма нӕ ӕрбаласын хъӕуы. Ӕмӕ сын сӕ ратдзыстӕм, уыдон дӕр. Фос сты ӕхсыры пъарод, фыццаг чи ныззайдзӕни, ахӕмтӕ сты заинаг фос. Бӕрӕггонд сты алцӕмӕй дӕр. Цы дохтыртӕ сӕм ӕркастысты, сӕ тугтидтӕ иуылдӕр хабӕртты куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ иуылдӕр скодтой. Адӕм сӕ сӕхӕдӕг равзӕрстой ӕмӕ йӕ сты сӕ хӕдзӕртты. Ацы федералон программӕ нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад, фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрадимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ, ныртӕккӕ ӕххӕст кӕнынц Раздзоджы хъӕу. Программӕмӕ гӕсгӕ цы фос байуӕрстой, уый хъуамӕ хӕдзары хицӕуттӕ фондз азы дарой. Уыдонӕй цы родтӕ рацӕуа, уыдон баззайдзысты бинонтӕн. Урсаджы продукци дӕр уыдзӕн сӕхи пайдайӕн. Уыцы хъуыддаг цӕрджытӕн ӕхсызгон у. Хъӕуыхицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр Раздзоджы уавӕр хъуамӕ дзӕвгар фӕхуыздӕр уа. Цӕрынц сӕ цӕхӕрадӕттӕй, сӕ фосы пайдайӕ. Афтӕ цӕрынц ацы хъӕуы адӕм. Ер мӕнӕ ис ахӕм пилотный проект, зӕгъгӕ, республиканский пилотный проект, кӕцы мын ӕртӕккӕ райдыдта уыцы проектмӕ гӕсгӕ ӕххуыс кӕнын. Социалон контракттӕ скодтой уже Ерманы 11 хӕдзары ӕмӕ сын радтой 19 сӕры стуртӕ, хъомтӕ. Зозиаты Чермен куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъуыддаг ӕцӕгдӕр хорзырдӕм аивта. Ныртӕккӕ хъӕуы цӕрджытӕй ӕххуысхъуаг чи у, уыдонӕн фадат ис фосмӕ зилын ӕмӕ фидӕны ӕхсыры продукцийы райрӕзтыл бацархайын. Федералон программӕйы ма фыст уыд, адӕмӕн кӕй у сӕ бон фыстӕ райсын, хъӕрмуӕттӕ кӕнӕ та хуыйӕн машинӕтӕ. Раздзоджы фӕкӕсынцух бинонтӕ равзӕрстой фос, уый сын бирӕ пайдадӕр у. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Мсойты Лидӕ дӕр. Уымӕ раздӕр бирӕ фос уыди, фӕлӕ йын карз нисы ныхмӕ нӕ бабыхсыдысты. Ма рцыдтӕн, ӕмӕ мын загътой фос, цы дӕ хъӕуы. Ӕмӕ мӕнӕ ирон адӕймаг куыд фӕзӕгъы, адӕймаджы бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы, фӕлӕ уӕ бон цы баххуыс кӕнын, цӕмӕй мӕ дам фос и. Уӕд ныффыстон, фыццаг загътон, иу хъуг мын, стӕй иу хъуг цы у. Загътам дыууӕ хъуджы. Ӕмӕ ныффыстон. Сӕмбырд кодтон гӕххӕттӕ, цы агуырдтой уыдон, ӕмӕ сӕ бахастам Сабесмӕ. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг сын. Фос равзӕрста Теблойты Римӕ дӕр. Уый кусы сыхаг хъӕуы, йӕ мызд у чысыл. Йӕ бинойнагӕн йе нӕниздзинад хъыгдард. Ӕрвылбон йӕ райсом райдайы хӕдзары куыстытӕй. Зындзинӕдтӕ йын никуы баурӕдтой, фӕлӕ йӕ уӕддӕр уырны, хъӕуы цард ныр хуыздӕрдӕм кӕй аивдзӕн, уый. Ацы программӕ фехъуыстон нӕ сӕргълӕууӕгӕй. Уый фӕстӕ нӕм ӕрцыдысты Беслӕнӕй Сабеты кусджытӕ ӕмӕ дарддӕр сӕ куыст ахӕццӕ кодтой. Стыр бузныг сын зӕгъӕм. Цыфӕнды куы уӕддӕр махмӕ фаутӕ ӕрхӕссӕн нӕй ацы хабармӕ, ацы хъуыддагмӕ. Уӕддӕр, куыдӕй зӕгъон, цард дӕр кӕд фенцондӕр уаид. Раздзоджы ма баззад ӕртӕ хӕдзары, ныридӕгӕн фосмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ахӕмтӕ. Уыдон сӕ тагъд рӕстӕджы райсдзысты. Хъӕуы цӕрджытӕ цӕттӕ сты ивддзинӕдтӕм, рагӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты. Уыимӕ сын зӕрдӕ бавӕрдтой, сӕ продукци кӕдӕм радтой, уый тыххӕй дӕр. Цыбыр рӕстӕджы мгъуыдмӕ сыхаг хъӕуы хъуамӕ фӕзына урсаджы продукцийы ног куыстуат. Ныридӕгӕн Заманхъулы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц арӕзтадон куыстытӕ. Знаете, что у нас планируется? Планируется переработка молока и поставка молочной продукции все, во все супермаркеты города. Карсанаты Мураты дзӕгъӕлы нӕ бафӕндыд Заманхъулы ацы куыстуат скӕнын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд ныртӕккӕ цыхт бирӕ рӕтты уӕй кӕнынц, уӕддӕр хорз хӕрзхъӕд продукци алы ран не ссардзынӕ. Мурат фӕнд кӕны ӕхсыр, цыхт, кефир ӕмӕ йогурты продукци уадзын. Фосӕн хъарм бынат, зымӕг ахӕм зымӕг дӕр дзы нӕй, мит дӕр дзы уыйбӕрц нӕ рауары ӕмӕ Ушагау, как пожалуйста, очень мягкие и комфортные условия для проживания и для ведения деятельности. Мам не равдис, Герман цы куыстуат кӕныс, ныртӕккӕ нырма арӕзтадон куыстытӕ цӕуын куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй мӕ дӕ цы фӕнды скӕнын ацы бынаты? Ацы бынаты кӕндзыстӕм нӕ молочный продукци. Нырма конд нӕма у, фӕлӕ ӕртӕккӕ дзы уыдзӕн ис ванны длительной пастеризации для производства сыра. Холодильничы уыдзысты не хсыртӕ, стӕй цыхт ахсӕм, уый, стӕй мӕнӕ адӕмӕй цы хсыр райсдзыстӕм, о. Уыимӕ ма Карсанаты Мурат куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй фӕнд кӕны комкоммӕ бастдзинады фӕрцы адӕмӕн йӕ организацийы фӕллойгӕнджыты куыст равдисын. Ома, кӕй фӕнды, уый фендзӕн, цавӕр уавӕрты уадзынц сӕ продукци, уый. Ныридӕгӕн сӕхи ифтонг кӕнынц хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Иу мӕйы фӕстӕ та райдайдзысты цӕрджытӕй урсаджы продукци ӕлхӕнын. Уый та сыхаг хъӕутӕ ӕмӕ районтӕн пайда у. Уӕдӕ Раздзоджы цӕрджытӕн дӕр фадат уыдзӕн сӕ ӕхсыр ацы куыстуатмӕ дӕттын. Къутӕрты Айда Гаглойты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Газӕй закъонӕй чи пайда кӕны, уыдоны ныхмӕ профилактикон мадзӕлттӕ фӕфылдӕр кӕндзысты. Ныридӕгӕн ацы аз барадхъахъхъӕнджытимӕ сарӕзтой 100 рейдӕй фылдӕр. Рабӕрӕг кодтой 952 закъонхӕлды. Барвӕндонӕй газы хызӕгтӕм сӕхи хӕтӕлтӕ чи бауагъта, ахӕмтӕ. Уыимӕ ма газӕй ӕнӕбардзырдӕй чи спайда кодта, ахӕм 100 барадхӕлды. Сӕрмагонд службӕтӕ байгом кодтой 38 уголовон хъуыддаджы фыдбылызтӕй бахизынӕн ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынӕн ӕмӕ закъонхӕлдтыты нымӕц къаддӕр кӕныны тыххӕй сӕрмагонд службӕтӕ ӕмгуыст кӕнынц барадхъахъхъӕнджытимӕ, кӕнынц сӕрмагонд сгарӕн куыстытӕ. Дыууӕ хатты фӕфылдӕр кӕнынмӕ хъавынц спаржӕйы тыллӕг Цӕгат Ирыстоны. Ацы азы кӕронмӕ сӕ фӕзуат фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты 100 гектары. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ спаржӕ зайын кӕнынц 53 гектары фӕзыл. Зӕхх рахай кодтой 2018 азы. Раздӕр дзы сагътой нартхор ӕмӕ картоф, фӕлӕ дзы спаржӕ дӕр хорз ныффӕхӕцыд. Йӕ мыггаг парахат кӕнын ныртӕккӕ уӕлдай пайда у, уый тыххӕй ӕмӕ йӕ агурынц ӕндӕр регионты дӕр. Ныртӕккӕ ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыссыны тыххӕй ныхас цӕуы Санкт-Петербург ӕмӕ Мӕскуыйы минӕвӕрттимӕ. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕрмӕст уыдоны бахъӕудзӕн афӕдзмӕ 1050 тоннӕйы спаржӕ. Уыцы-иу рӕстӕг хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, кӕд ацы зайӕгой парахатгонд у, уӕддӕр йӕ куыст кӕнын ӕнцон нӕу. Уый тыххӕй бахатыдысты Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ, цӕмӕй спаржӕ бахӕссой бирӕазон мыггӕгты хыгъдмӕ. Афтӕмӕй йӕ куы снысан кӕной, уӕд кусджытӕн фадат уыдзӕн субсидитӕ исын. Авд регионы культурон уагдӕттӕм ӕрбацыды нымӕцон бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ сӕххӕст кодтой. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы культурӕйы министр Владимир Мединский. Афӕдзы райдианӕй культурӕйы уагдӕтты размӕ сӕвӕрдтой хӕс, цӕмӕй сӕм чи цӕуы, уыцы аивадуарзджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл бакусой. Культурӕйыл ӕнувыд чи у, уыцы адӕмы бӕрцыл хъуамӕ бафтыдаид 15%. Уый национ проект «Культурӕ» ӕххӕстгӕнгӕйӕ у сӕйрагдӕр домӕнтӕй иу. Уыцы хӕс йӕ къухы нӕ бафтыд Дагестан, Новгороды область, Хакаси, Цӕгат Ирыстон, Башкири, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Хъалмыхъы республикӕтӕн. Национ проекты фӕлгӕты 2020 азы цы гранттӕ лӕвӕрд цӕудзӕн, уыдон аразгӕ уыдзысты дӕс мӕйы хатдзӕгтӕ хынцгӕйӕ, фӕнысан кодта Владимир Мединский. Культурӕйы координацион советы ӕмбырды ацыд Санкт-Петербургы ӕстӕм ӕппӕтадӕмон культурон форумы фӕлгӕты. Архайынц дзы нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Национ проекты ӕууӕлтӕ хуыздӕр сӕххӕст кодта Псковы област. Программӕмӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы культурон уагдӕттӕ дӕс мӕймӕ сӕ уаргъӕй сӕххӕст кодтой 73% бӕрц. Проект «Культура» ӕххӕстгонд цӕудзӕн 2024 азмӕ. Санкт-Петербургы ӕппӕтадӕмон культурон форум та цӕудзӕн ӕстӕсӕм ноябрмӕ. Ногӕй та уӕлахиз. Сфӕлдыстадон лабораторийы портал радон хатт ссис президенты гранты хицау. Ӕдӕппӕтӕй 6 милуан сомы. Проекты сӕйраг нысан горӕты ӕнцонвадат царды райрӕзтыл бакусын. Ныртӕккӕ ацы сфӕлдыстадон артдзӕсты фӕзынд ӕрмдӕсныты ӕрмадзтӕ, ахуырадон ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕзтӕ. Проекты архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ гранты руаджы байгом кӕндзысты ног фӕзтӕ. Хъавӕм скӕнын дзыллӕйӕн ӕрмадз, цӕмӕй адӕм цӕуой ӕмӕ кусой ног зонындзинӕдтӕ, ног фадӕттӕ, цӕмӕй хӕст кӕной. Ма нӕ фӕнды скӕнын хиконд, хикондӕн цыппар мероприятийӕн скӕнын бынат, цӕмӕй адӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ иу ӕрбацӕуой ӕмӕ сӕ ӕрмдӕснытӕ и уыдон сӕ куысттӕ равӕрой ӕмӕ равдисой. Адӕм та цӕмӕй цӕуой ӕмӕ зонгӕ кӕной ӕрмдӕсныты куыстимӕ. Гранты фӕрӕзтӕй фӕнд кӕнынц фӕз сифтонг кӕнын, цӕмӕй бынӕттон ӕрмдӕстытӕн фӕзына армукъа, хиконд, зӕгъгӕ. Уыимӕ ма наукон ӕмӕ ахуырадон лекцитӕ, бӕлцӕттимӕ фембӕлдтытӕ, кинонывты равдыстытӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ концерттӕ. Уыимӕ ма лабораторийы архайджыты фӕнды бӕстыхӕйттӕм базилын. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцыты фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Ӕппӕтадӕмон аэропорт Дзӕуджыхъӕуы 500 ӕмбӕлццон райсдзӕн лӕвар. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны хицауады ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ног балцвӕдтӕ кӕй фӕзынд, уымӕ гӕсгӕ бӕлццӕтты нымӕц фӕфылдӕр. Дзӕуджыхъӕу-Ростов, Дзӕуджыхъӕу-Сочийы авиарейсытӕ кӕй фӕзынд, уый руаджы бӕлццӕтты нымӕцыл дӕр бафтыд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм 2010 азы фыццаг хайы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ аэропорт Дзӕуджыхъӕу балӕггад кодта 258 804 бӕлццонӕн. Хӕххон-металлургон техникумы ахуыргӕнӕг Дзусты Аслӕнбег ӕмӕ промышленнон кусӕнгӕрзты монтаж ӕмӕ техникон эксплуатацийы факультеты рауагъдон Станислав Трусов архайдзысты йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдоны хсӕн фӕндзӕм национ чемпионат Абилимпиксы. Ахуыргӕнӕндоны минӕвӕрттӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты рог хӕдтулгӕты цалцӕг ӕмӕ специалистты, зӕгъгӕ, компетенциты. Ацы фӕзилӕн чемпионат Абилимпиксы ацы аз фӕзынд фыццаг хатт. Архайджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц куыд теори, афтӕ практикӕйы хуызы дӕр. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр у, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмӕй фӕлтӕрддзинад райсын. Фӕндзӕм национ чемпионат Абилимпикс ацӕудзӕн ӕстӕсӕм ноябрӕй дыууын дыккӕгӕм ноябрьмӕ Мӕскуыйы. Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министры хӕдивӕг суыдзӕн Олимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзау. Дунеон ерысты чемпионкӕ фехтованийӕ Шанайты Аидӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг снысан кӕндзысты республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министры хӕдивӕгӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад Фынтӕсӕм регион. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ цалдӕр боны размӕ Шанайты Аидӕ фехъусын кодта, йӕ спортивон карьерӕ кӕй ныууагъта. Йӕ фӕндаг уыд ӕнтыстджын. Цалдӕр хатты сси Олимпаг хъӕзтыты сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист майданты хицау. Цыппар хатты рамбылдта дунеон ерыстӕ. Ныртӕккӕ зынгонд спортсменкӕ хъомыл кӕны дыууӕ сывӕллоны. Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон ӕнӕбары адӕймаджы кӕй амардта, уый тыххӕй ахӕстоны фӕбаддзӕн дыууӕ азы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Слестгӕнӕн комитеты сӕйраг ӕфсӕддон слестгӕнӕн управленийы пресс-службӕ. Иуӕндӕсӕм апрелы 2019 азы нӕлгоймаг ӕфсӕддон ахуырты хӕцӕнгарзимӕ раст кӕй нӕ сарӕхст, уый аххосӕй иннӕ ӕфсӕддоны фехста, нӕмыг ауад йӕ сӕрыл. Уый аххосӕй фӕмард. Дзӕуджыхъӕуы гӕрзифтонг ӕфсӕддон тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ лӕгмар ахӕстоны фӕбаддзӕн дыууӕ азы. Къухамындӕй зарӕггӕнӕг Цӕрикъаты Ангелинӕ Цӕгат Ирыстоны номӕй архайдзӕн иуӕндӕсӕм дунеон парамузыкалон фестивалы. Ӕвддӕсаздзыд артисткӕ акодта патриотон зарӕг йӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй. 11 000 пара артисттӕй сфӕлдыстадон совет равзӕрста Цӕрикъаты Ангелинӕйы. Конкурс архайынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой нӕ бӕстӕйы 85 субъектӕй. Уыимӕ ма фӕсарӕнтӕй дӕр. Адӕмы рӕгъмӕ рахастой алы фӕзылды номыртӕ – вокал, аив дзырд, кафт, музыкалон театр, цирк ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фестивалы архайджытӕн кӕд се нӕниздзинад хъыгдӕрд у, уӕддӕр арӕхсынц кафынмӕ, зарынмӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ дзурынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ конкурс нӕ, фӕлӕ фестиваль сарӕзтой, цӕмӕй алы архайӕгӕн дӕр йӕ курдиат раргом кӕныны фадат уа. Фыццаг дунеон парамузыкалон фестиваль ацыд 2009 азы Мӕскуыйы. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ацы къуыри Цӕгат Ирыстоны ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн федералон службӕйӕн бӕрӕгбон уыдзӕн. Уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы ветерантӕн сӕ профессионалон бон. Нӕ республикӕйы ацы службӕйӕн ис ветеранты совет. Йӕ сӕрдар абон ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ. Уазӕгуаты нӕм ис Дзебойты Хазби. Хазби, дӕ изӕр хорз. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ изӕртӕ хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыд абон. 16 ноябры, куыд ӕй зонын, афтӕ уыдзӕн ветеранты бон. Радзур ма нын, куыд ыл сӕмбӕлдзыстут ӕмӕ цавӕр мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнут? Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Ну, фыццагӕй райдайӕм ветеранты къорд 2003 азы кусын райдыдта. Йӕ сӕргълӕууӕг уыди уӕд Хохойты Максим, ӕххуысгӕнӕг уыди Царахаты Царахаты лӕппу. Ӕмӕ уыдон тынг бацархайдтой ӕмӕ спорт уыдоны фӕрцы равзӕрди. Ӕз куы райдыдтон кусын, уӕд дзы уыди 35 адӕймаджы. Куы райдыдтой, 20 адӕймагӕй фылдӕр нӕ уыдысты. Ӕртӕккӕ дзы ис 100 адӕймагмӕ ввахс. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕг цӕуы, адӕм пенсимӕ цӕуынц, ветерантӕ дӕр нӕм фылдӕр ис. Ӕмӕ ма ноджыдӕр кусгӕ чи кӕны абон ӕмӕ уже выслуга кӕмӕй, ахӕмтӕй кусӕг адӕмӕй дӕр нӕм ӕрбацыди абон ӕрмӕст сӕ пъагӕттӕ нӕма систой, фӕлӕ ветеранты организацимӕ ӕрбасты фондз ӕмӕ ссӕдз адӕймаджы. Ма уыдон дӕр не мкуыст кӕнынц, ӕххуыс нын кӕнынц. Кӕрӕдзимӕ тынг ӕнгом кусӕм. Ну, нӕ куыст мӕн ӕртӕккӕ нӕ бӕрӕгбон уыдзӕн, ӕмӕ нӕ бӕрӕгбоны кӕддӕриддӕр абӕрӕг кӕнӕм нӕ рынчынты. Ахӕм адӕм дӕр нӕм ис, сӕ дарджытӕ, мӕнӕ конфликттӕ куыд уӕд фӕхъуыдысты ацы цардӕй. Сывӕллӕттӕ дзы баззади, уӕдӕ инвалидтӕ дӕр нӕм ис, ветерантӕ, мӕнӕ военная травма, мӕнӕ хӕстон цӕфтӕ кӕуыл ахӕмтӕ. Ӕмӕ сын нӕ бон цӕмӕй вӕййы, уыдонӕй сын баххуыс кӕнӕм. Ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕ ныр сӕ уавӕр цавӕр у? Фӕкӕсинаг сты, ӕххуысцух? Ахӕм уавӕры чи уа, уый кӕддӕриддӕр у фӕкӕсинаг. Ну, фӕрӕзтӕй фӕкӕсинаг куы нӕ ӕхцатӕ, уӕддӕр адӕймаг йӕ разы куы балӕууы ӕмӕ йын йӕ ном куы рхъуыды кӕны, уӕддӕр ын ӕхсызгон вӕййы. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ адӕм тыхцард кӕнынц, цӕмӕй тыхцард кӕнынц, уыйас фезмӕлын нӕ вӕййы сӕ бон, уӕлдайдӕр инвалидтӕн, иунӕгӕй чи баззад, уыдонӕн. Ӕмӕ сӕм куы рбацӕуӕм, уӕд сын стыр лӕвӕрттӕ нӕ бакӕнӕм, фӕлӕ нӕ бон цы вӕййы, уымӕй сӕм фӕкӕсӕм. Ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон вӕййы. Бирӕтӕ цӕссыг дӕр ркалынц. Ну, махӕн тынг баххуыс кӕнынц. Мӕнӕ фароны мӕнӕн ӕндӕраз тынг баххуыс кодта. Шаталов Михаил Михайлович, уый нӕм ӕхцайӕ фӕкасти. Продуктовый набортӕ нын Дюбуа, я, этот, Дюбуа Дмитрий Петрович, он генеральный директор фирмы дӕр ахӕм набортӕ сын скодта, нӕ, ӕмӕ просто мӕнӕн мӕ хӕдзар дӕр ахӕм набортӕ нӕй, афтӕ зӕрдӕхӕларӕй. Ме сын куы фӕкастыстӕм, куы бацыдыстӕм, уӕд ахӕмтӕ дзы ӕртӕккӕ ис ахӕм адӕм, 10,000 пенси чи исы, уый йӕ коммунальнитеттӕ куы бафидой, къӕбӕрваг дӕр бирӕтӕм нал вӕййы. Ӕмӕ куы бацыдыстӕм ӕмӕ сын куы бахастам алы хабӕрттӕ, уӕдӕ сӕм картофтӕ дӕр фӕкӕсӕм, нӕхимӕ цы зайы, махӕн нӕхицӕн зӕххытӕ ис, ӕмӕ нӕхимӕ цы зайы, уыдонӕй дӕр сӕм фӕкӕсӕм, уӕд бирӕтӕ сӕ цӕссыг дӕр ркалдтой. Мама мемӕ акӕнын мӕнӕ ӕрыгон лӕппуты, мӕнӕ абон кусын чи райдыдта, мӕнӕ ахуыр чи фӕци, мӕлӕд ӕрыгон лейтенанттӕ. Ӕмӕ куы бакӕсынц, адӕм куыд цӕрынц, уӕд бирӕтӕ куыддӕр афтӕ фӕд вӕййынц, уымӕн ӕмӕ алчидӕр афтӕ ӕнхъӕл у, уый куыд цӕры, адӕм дӕр афтӕ цӕрынц. Фӕлӕ мӕгуыр адӕмтӕ дӕр нӕм бирӕ Ирыстоны. Мӕ иу ӕртазӕй бӕрц махмӕ Мӕскуыйы нал хауы, нал нын ӕрвитынц ӕхцатӕ, уӕд-иу сӕм фӕкастыстӕм зӕрдиагӕй. Канд ветерантӕм, фӕлӕ пенсионертӕн дӕр-иу цыдӕртӕ ӕвӕрдтам. Фӕлӕ ӕртӕккӕ та нын ӕххуыс кӕнынц мӕнӕ не мкусджытӕ. Ӕрӕмбырд кӕнынц кӕддӕриддӕр, мӕнӕ афӕдз иу хатт ӕрӕмбырд кӕнынц, ӕмӕ нын афӕдзваг вӕййынц, кӕмӕн йӕ бон цас у, кӕмӕн нӕ уыдоныл дӕр нӕ зӕрдӕ нӕ худы, уымӕн ӕмӕ адӕм алыхуызон цӕрынц абон. Фӕлӕ хорз цӕстӕй нӕм кӕсы нӕ хицау, Емельянов Юрий Геннадьевич, управленийы хицау, йӕ хӕдивӕг Гукаты Артур ӕмӕ Брытъиаты Олег, уыдон кӕддӕриддӕр ӕххуыс кӕнынц, цӕмӕдӕриддӕр сӕм бадзурын, афтӕ мӕнмӕ арӕх ӕрбадзурынц ветерантӕ алы хабӕртты тыххӕй. Цӕмӕдӕриддӕр сӕм бацӕуон, кӕддӕриддӕр мын нӕ нӕ фӕзӕгъынц. Ер Хазби зӕгъӕд ис ӕмӕ ӕфхӕрдтӕ хӕсгӕнӕн федералон службӕйы кусджыты дӕсныйад зын у. Зын у. Цавӕр цаутимӕ баст вӕййынц радзур ма тыххӕй? Йе уӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут. Ӕфхӕрд адӕймаг, нӕ? Алманы дохтыры райс. Уымӕн дӕр искӕй зындзинадмӕ ӕнцон кӕсӕн нӕу. Государстве ӕфхӕрд ӕрцыди йӕ хъуыддӕгты тыххӕй. Чи рӕдийгӕ бакодта, чи та ӕнаккаг митӕ бакодта. Фӕлӕ уӕддӕр зындзинады куы вӕййынц, уӕддӕр адӕймаджы зӕрдӕ дур нӕу, ӕмӕ сӕм уӕддӕр кӕсы, ӕмӕ адӕймагыл дӕр куыддӕр уыцы хъуыддӕгтӕ хуыздӕрырдӕм нӕ кӕсмӕ уже пенситӕ афон сын куы вӕййы, уӕд бирӕтӕ дзы ӕнӕниздзинад фӕцудынц. Уӕхӕдӕг ӕй ӕмбарут, ӕнӕуый дӕр ӕхсӕвӕй-бонӕй кусын, алы хъуыддӕгтӕ. Раст куы зӕгъон, нӕ, уӕд бирӕтӕ афтӕ зӕгъынц, мадам, психиатр, дам, психиатртимӕ куы фӕкусы, уӕд дам дӕр йӕхӕдӕг дӕр, дам, уыдоны хуызӕн свӕййы бирӕтӕ. Ну, бирӕтӕ вӕййы. Фӕлӕ махмӕ та афтӕ нӕу. Цӕмӕн? Йӕ адӕймагӕн йе фхӕрддзинад зоныс. Адӕймагӕн уый дӕр ӕфхӕрд у. Ӕмӕ бирӕ хӕттыты афтӕ вӕййы, баххуыс кӕнын дӕр йын хъӕуы, кӕм ын ныфс ӕвӕрын хъӕуы, кӕм та куыстмӕ йӕ бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй гыццыл йӕ хъуыдытӕ аивой, уый тыххӕй. Нӕ бон сӕм цӕмӕй уымӕй сӕм кӕсӕм. Ну, зын куыст у, ӕнцон куыст нӕу. Мӕнӕ ӕрыгон лӕппутӕ ахуырмӕ куы фервитӕм, уӕд сӕ ӕрбакӕнын ӕмӕ семӕ фӕныхас кӕнын. Цӕмӕн? Фӕныхас кӕнын дӕр бамбарын кӕндзӕн. Куы ацӕуой ӕмӕ куы сахуыр кӕной. Ахуыр уый иу у, фӕлӕ куы рбацӕуынц ӕмӕ куыстмӕ куы бацӕуынц, Уӕд куыстуат та бынтон ӕндӕр хабӕрттӕ сты. Уым теоретически алцыдӕр зоны, ам та ноджы республикӕ гыццыл нӕу, ма кӕмӕн дзы зонгӕтӕй, кӕмӕн дзы хиуӕттӕй, кӕмӕн къабӕзтӕй мом хъӕддых фӕлӕууын ӕнцон нӕу. Алкӕй къухы не фты уый, алкӕмӕн дӕр алыхуызон зӕрдӕйы. Уӕддӕр хорз молодежь нӕм ӕртӕккӕ. Хазби зонынӕй кусӕг балцы дӕр вӕййут. Ӕндӕр регионты ӕмгуыст кӕнут иннӕ ветеранты Иннӕ ветерантимӕ дӕр кӕрӕдзимӕ дӕр фӕкӕсӕм, цы нӕ зӕрдӕ, цы нӕ фӕхъӕуы, афтӕ базонын. Уымӕн ӕмӕ бирӕ хатт ахӕм хабӕрттӕ вӕййы, ахӕм зӕронд организаци не стӕм, ӕмӕ сын фембарӕм, бадзурӕм Дагестанмӕ дӕр, Краснодарский краймӕ, Ставропольскимӕ, уӕдӕ балцыты дӕр рауайӕм. Фарон уыдтӕн Всероссийская видеоконференция мӕнӕ нӕ кусджыты ветеранты. Ӕмӕ уым бирӕ фарстатӕ сӕвӕрдтон, цавӕр фарстатӕ. Фыццаджыдӕр нӕм фӕрӕзтӕй фӕкӕсӕнт, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ зын у, ӕртӕккӕ уӕхӕдӕгӕй зонут, иу организацийӕн дӕр йӕ бон нӕу кусын, гыццыл истытӕ куы нӕ уа йӕ рӕбыны, уӕд. Ӕмӕ цы фарстатӕ сӕвӕрдтон, загътой, дзуапп дын ратдзыстӕм, зӕгъгӕ, ну, цавӕрдӕр фарстатӕн радтой, цавӕртӕн мах налмӕ кӕсӕм. Ноджы ӕртӕккӕ Мӕскуыйы хицауад аивтой ӕмӕ та кӕсдзыстӕм, куыд уыдзӕни, кӕд хуыздӕрыздӕм фӕивдзӕн, уӕддӕр бӕрӕг нӕй. Фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕддӕр хорздзинӕдтӕм. Хорз, бамбӕрстон ӕй. Ӕнхъӕлдӕн, мӕнӕ ацы къуыри дӕр хӕстӕгдӕр рӕстӕг хорздзинӕдтӕ уыдзысты уӕ бӕрӕгбоны фӕдыл. Уӕддӕр цавӕр сӕрмагонд мадзӕлттӕ сӕххӕст кӕндзыстут? Ӕхсӕрдӕсӕм ноябры Мӕскуыйы куысты фӕдыл кады гӕххӕттӕ ссыди. Иу ветеранӕн та ссыди ӕвзист майдан. Уыдӕттӕ дӕр сын куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ федеральный директорӕй поздравительный. Уӕдӕ сын гыццыл стол дӕр акӕндзыстӕм, афтӕ дӕр кӕрӕдзимӕ аныхас кӕной, кӕрӕдзи феной. Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ вӕййынц, пенси куы ацӕуынц, уӕд рохуаты баззайынц. Мӕ мах афтӕ фӕнды, цӕмӕй рохуаты сӕ мачи зайа. Уымӕн ӕмӕ дӕрдты цы дзурӕм, адӕймаг пенси куы ацӕуы, уӕд куыддӕр йӕхимӕ хъусыныл фӕвӕййынц бирӕтӕ. Мӕ сӕ нӕ уадзӕм, уӕддӕр афтӕ бынтондӕр сӕхи мӕ хъусыныл фӕуой, мӕ сӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм. Ӕмӕ гӕнӕн нын куы вӕййы, уӕд нӕ бон цӕмӕй у, уымӕй сӕм фӕкӕсӕм. Бамбӕрстон дӕ. Ер хъусын дӕм ӕмӕ дӕсныйад куыд у ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн службӕ. Ӕмӕ дӕумӕ хъусын ӕмӕ афтӕ рауайы ӕмӕ дзы чи кусы, уыдон сӕхӕдӕг стӕй ӕфхӕрдӕй дӕр ма баззайынц. Ӕфхӕрдӕй, ӕнӕниздзинадӕй ӕфхӕрдӕй, фыццаджыдӕр. Уымӕн ӕмӕ Ер раст куы зӕгъон, ӕхсӕвӕй-бонӕй адӕймаг нервытыл у. Ер ӕз мӕхӕдӕгӕй мӕхицӕй зонын, ӕз-иу мӕнӕ ахӕм белӕй куы бакуыстон, тыхкуысты куы бакодтон, уӕд-иу изӕр ӕрбацыдтӕн нӕ, мӕ уӕйыджы хуызӕн мӕ хъарутӕй кӕд фылдӕр фесты, ӕндӕр къаддӕр нӕ фесты. Адӕймагимӕ та йӕ зындзинӕдтӕм ноджы йемӕ гыццыл адӕймаг хуылдӕр ракӕны, афтӕ мӕнӕ ну, дзыхы ныхасӕй, уыдон иуылдӕр нервытӕ сты. Адӕймаг ӕрбацӕуы ӕмӕ мӕнӕ цыма лӕмаргӕ ныккодтой, афтӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ афӕдз куы адыууӕ азы, фӕлӕ 25 азы, 10 азы чи фӕкуыста, уым уыцы нервытӕ цавӕр хъуамӕ уой. Ӕмӕ в основном ӕрыгӕттӕй дӕр афтӕ инсульттӕ, инфаркттӕ, бирӕтӕ нын ис ахӕм, чи фӕсахъат и куысты рӕстӕджы ахӕм дӕр. Мӕ цы уӕддӕр нӕ бон куыд афтӕ цӕуы, нӕ уадзӕм санаторитӕм, ӕрвитӕм, куы ныффыссынц афтӕ заявлени, никуы нын уыди афтӕ мӕнӕ путевкӕ исме ветеранам ма радтой ӕви пенсионерам, ахӕм хабӕрттӕ. Ну, се ппӕты фаг ӕххӕст кӕм кӕны адӕймаг, уыйас нын дӕтгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр сӕм нӕ цӕст дарӕм. Фӕлӕ фыццаджыдӕр ӕрвитӕм мӕнӕ сӕ ныййарджытӕ, кӕмӕн фесӕфтысты мӕнӕ ацы хабӕртты. Иумӕйаг дзырдӕй ӕххуыс цӕуы. Ӕххуыс кӕнӕм. Ноджы ма ахуырмӕ дӕр ветерантӕ, не мкусджытӕ, мӕнӕ сӕ зӕрды куы вӕййы мӕнӕ нӕхи линийыл ахуыр кӕнын, сӕ кӕстӕртӕн, уӕд сын баххуыс кӕнын нӕ бон цӕмӕй вӕййы, арвитӕм сӕ ахуырмӕ. Бамбӕрстон. Хазби, бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, бӕрӕгбоны фӕдыл дын арфӕтӕ кӕнын. Ныфс дарӕм, уавӕр хорзырдӕм кӕй аивдзӕн, уый тыххӕй. Бузныг. Бӕрӕгбӕттӕ ӕрбацӕуынц нӕ рӕсугъд бӕрӕгбон Джоргуба, йӕ хорзӕх уӕд, хорздзинӕдтӕм йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Алкӕй хӕдзары дӕр кӕддӕриддӕр рӕсугъд куывдтӕ куыд ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Нӕ кӕстӕрты сыл фӕфӕдзӕхсӕм, нӕ бӕлццӕтты, ӕмӕ не ппӕтӕн дӕр ӕххуысгӕнӕг уӕд. Ӕрмӕ цы зӕгъӕн, бирӕ цыдӕртӕ радзурын, фӕлӕ рӕстӕгӕй. Ӕвӕццӕгӕн. Гыццыл цыбыргонд Бузныг дын. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Цӕгат Ирыстоны ӕфхӕрдтӕ хӕстгӕнӕн федералон службӕйы ветеранты советы сӕрдар Дзебойты Хазби. Ныхас кодтам службӕйы ветеранты боны фӕдыл кадджын мадзӕлтты тыххӕй. Ныр та махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.